Ha, ciek se ambo kecekan jadi. Apak lai suko anak apak di SMP marokok? Lai? Ndak, apak larang? Iyo. Ha, jan marokok yo, Nak. Abih ko, bali rokok untuak ayah lah, ceh. Itu ndak ka bawibawa kecek apak sudah lai. Anak dilarang awak marokok. Iya kan? Ndak ada wibawa kita lagi. Ko baa ayah den ko, ado nyo larang marokok. Nyo sualian marokok. Iya kan? Nan kaduo, rokok tu, Pak, ndak ada manfaat. Rokok, ado ndak maajak urang rumah minum kopi tu, ah? Tu dikalua rokok. "Diak, siko lah duduak jo uda marokok awak," lai dah. Indak ado doh, Pak. Ambo nan samasuak parokok, ndak ado doh maajak ibu marokok tu. Baitu jo anak-anak awak, "Siko yo, Nak, marokok samo jo ayah," ndak ado. Iya kan? Ah, jadi apak nan barokok,